Pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Cons, Blastilda and Christopher Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Liza Nulud, Shan, Carlen and Luan Dizon, Bobet and Lenny Cruz, Carlos Miguel Cruz, Maria Teresa Pineda, Governor Dennis Pineda, Vice Governor Lilia Pineda, BM Mylene Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Ducut Flores family, Lilian, Josefina, Cecilia, Cornelius, and Victoria Ducut, Andrew and Hermisa Maninang, Avelina Santiago, Pearly Lopez, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Leonel Gozum, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Al and Lizelle Vitug, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Edgar and Reyna Parbo, Adolfo Garcia, Arturo Torres Jr., Ning Faharit, Ronnie, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Edgar Gatus, Joseph and Lizelle Zapanta, Arturo Sr. and Christy Torres, Peng and Gigi Lintag, Sofia Adriel Faharit, BNP Choir Family, Braulio, Abreta, Raymar, Ralph, John Romel, Reynel and Rodonel Manlutak, Juanito and Melissa Serrano, Jamie, Jasmine and Jerome, Janela and Jade, Erwin and Erwina Malig, Randy and Maytoni Febrero, CJ, Marisa and Marvin Cuenco, Michael and Miguel Cuenco, Maricar and Kim Mariano, Yuan and Marshall Mariano, Noli Lagman, Christopher Dungo, Joel Gonzalez, Harold Dungo, Roel and Katrina Diwa, Rodonel, Carlota, and Zephanie Blair Manlutak, Nicolas, Paz, and Nicole Ann Diaz, Bong and Marley Guevara, Ian and Darlene Capiral, Daryl, Lala, Lucas, and Amaya Guevara, Neil and Gisette De Jesus, James and Eliza Santiago, John Dominic Bungay, Roel Biasbas, Arnold, Yvette, and John Wilfred Sales, Dolores, Lutgarda, and Virginia Sanchez, George, Flora, and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, June, Wilma, and Nazar Ray Sanchez, Louie, Joyce, and Kian Bancolita, Christopher, Hazel, and Beth Bansil, Kayla Galvez, Von Sadsad, Crizen, Christopher, Nicole, and Zenaida Cuenco, Remedios Taruk, Leng and Biling Santos, Roxanne and Francis Santos, Maricel and Jepoy Santos, Agnes and Joel Santos, Uzi Santos, Carrie Jean and Brian Domingo, Joshua Sam and Sam Colleen Parbo, Liangelo Zeus Torregrosa, Hans and Jace Carlos, Faith and Hope Vitug, Herrick and Joy Carlos, Annie and Fatima Vitug, Ed Paul and Nicole Torregrosa, Nico Sian and Natalie Parbo, Christopher Palladio, Juliana Dare, Ivan Tamayo, Lawrence Santos, Willie and Tess Poyawan, Christine Joy Poyawan, Jimmy and Lou David, Poyawan Fajardo family, Billy Ray and Erica Santiago, Tony, Reby and Hart Cabral, Sito and Susan Giao, Nathaniel and Emily Giao, Gatchalian family, Nirik family, Alan and Net Lapira, Angelo Lapira, Raymond Salenga, Lea Turla, Otis and Audrey Laksa, Allen and Luis Ocampo, Chito and Jonalyn Lansang, Frido and Julian Infante, Jobel Cleland, Cathy Harito, Josefina Ramos, Aneja, Alvin, Adrian, and Abigail Sahagun, Nico Reyes, Aisla David, Edward Miguel, Candida Miguel, Laika Dayan David, Bong and Ellen David, Tony and Reby Sahagun, Eleuterio and Gloria Ocampo, Rodolfo Matipor, Edwin and Beth Tolenrino, Tolenrino Kiambao family, Jerome and Annalisa Pagaragan, Janice Steven and Catherine Manipor, Hazel Jade and Thea Manipor, Dean Enrique and Joy Ocampo, Myla, Maiko, and Nico Bautista, Larry and Mirna Abando, Mark Anthony Rapay Rapay, Roy and Remy Between, Mark, Jeannie, Sky and River Between, JJ, Charmaine, and Emmanuel Between. Para king makapasubaling kayadwanan di Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shirtless, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Neil Joshua Sikat, Rona Udarbe, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Alfredo Junior Kayanan, John Alfred, April, AJ, Aliana Marie and Anika May Kayanan, Aline and Kyle Lasco, Angelo Minaves, John Mark Lasco, Randolph Latorre, Patrick Miguel Bisda, TJ Castro, John Mark Abarde, Lizelle Precious, Ella Kauleng, Ching and Divine Clemente, AC and Jonah Soriano, Sheena Yvonne Lizatin, Pilar Ocampo, Maxen Chua, Lita Manarang, Paul Albert and Patricia Ann Parico, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Abner Eugene Gozum, Leo Chris and Ruth Matlutak, Minerva Concepcion, Charmaine, Cariza Marie, Ronilo, Jennifer and Regine Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Leo and Chris Charing, Willie and Irene Castro, Kristen and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Joshua Ignacio, Junse Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Maria Fatima Dorado, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Martin and Jen Palo, James Benedict Layug, Betty Ong, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Rodel and Arceli Garcia, Mark Henner, Jerry and Michelle Ann Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron, and Eliza Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, John Paul Isaac, Nova, Niel, and Nisha Ocampo, Jolen and Alan Pineda, Santos Sally, Lori Manabat, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Ralph, Rimar, and Mariel Laika Manlutak, Jan, Chantel, Venice, and Nicole Ann Sanchez, Glenn Tongol, Milet Tamayo, Redson Iro Valencia, Arceli, Rodel, Prince, Rosalina Kayanan, J. Ron Paul Cubacub, Patrick J. Serrano, Lizelle, Precious, Ella Kaoleng, Jari Kent, and Jasper Andre Lampasa, Janet, Christopher, Clarice Faye, Fry Andre, Hilary Kaoleng, Bobby, Albert, and Shirley, Ian and Lance Yano, Froilan Dalit, Mark Ivan Sanchez, Wenzel De Vera, Maria Cristina, Ervin and Clay Sanchez, Nick and Sally Scrivener, Roslyn May Between. Para king malagwang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malig, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Venedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Lucia Infante, Marita Paule, Patrick Joben de Leon, Eleuterio Ocampo, Omar Sanchez, Jaime Huco, Corazon Vitug, Teresita Saraza, Irene Kiambao, Araceli Valerio, Francis Garcia, Jose Aquino, Alicia Kayanan, Cora Garcia, Antonia Guevara, Divina and Nursing Evangelista, Catalina David, Karen Bautista, Bonatina Sanchez, Rosario David, Gabriel Ragonesi, Edward Manlutak, Hayden Marcus Lopez, Terry Davis, Josie Hinco, Jose Castro, Josefina Calma, Leonardo Kayanan, Lizelle Vitug, Celia Borlongan, Richard De Leon, Dionisio Cuenco, Maria Gracita Santiago, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Angelita Dabu, Lucia Flores, Ruela Pantig, Matthew Magcalas, Dorita Paguntalan, Vilma Reyes, Emily Santiago, Marites Sebastian, Marsing and Jane Lagman, Louie Gozum, Ramon Tuazon, Cassandra Manabat, Grayson J. Kayanan, Vicel Estela, Julian and Aiden Borlongan, Norberta Bartolome, Flora Tambalo, Aurora Cuenco, Salvacion Dizon, Aurea Kayanan, Janet Bansil, Elena Lacson, Jerome MacDonald, Gerald Michael Cowling, Marites David, Teresita Elizan. Para king kapayapan ding kaladua da ri Romeo, Mark Adrian, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior, Pacifico Junior, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Teodoro Senior, Joel, Clarita, Almario, Anacleta, Domingo, Emmanuel, Peping Bituin, Santiago, Victoria, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Ruben Sr., Alfredo Sr., Teresita, Tess, Saturnino, Chari, Adoracion, Esperanza, Orlando, Rodolfo, Juan, Dominga, Tarcisio, Susana, Ricardo, Jose, Poleng, Jose, Paul Christian, Philip Vincent, Felipe, Elfleda, Paulina, Chris, Alberto, Crescencio, Eulalio, Victoria, Angel Sr., Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Antonio, Matias, Victoria, Ventura Sr., Ramir Sr., Paterno, Amelia, Santiago, Victoria, Tanner, Tyler, Alfredo Sr., Adelaida, Alicia, Marisa David, Jenny, Ferdinand, Demetrio, Estela, Romeo, Benedicto, Arsenia, Jerry, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Feliciano Sr., Feliciano Jr., Erlinda, Modesta, Corazon, Luis, Emmanuel, Fermina, Pedro, Godofredo, Marcial, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Amparo, Silvestre, Belen, Natividad, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Ernesto Sr., Aurelio, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Primo, Mario, Lucia, Estela, Archie Nico, Crisanta, Rosana, Lydia Paule, Caleb Lawrence, Nicolas, Iluminada, Corazon, Resi, Gliceria, Andrea, Francisco, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Eleuterio, Esperanza, Dorotea, Santiago, Michael, Elsa, Eduardo, Felicidad, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Hermenegilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Melanio, Alexander, Arnold, Angelo, Felix, Armando, Bernardita, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Benicio, Corazon, Colombina, Emerenciana, Salvador, Lucia, Reino, Ronnie, Teofilo, Victoria, Rodolfo, Teresita, Consolacion, Priscila, Marcelo, Rufina, Ruben, Valentin, Regino, Rodolfo Jr., Conchita, Rodolfo, Riel, Florencio, Rosario, Julian, Eunia, Marceliano, Angelina, Roel Antonio, Rebecca, Rowena, Marciano, Beatriz, Teresita, Gilbert, Ramon, Pablo, Julita, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Eduardo, Feliciano, Delfin, Maria, Beatriz, Carlos, Erlinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Salvador, Beatriz, Wilfredo, Eleda, Francisco, Karen, Jose, Poleng, Joe, Ernesto, Susana, Ricardo, Roldan Tungul, Abelardo, Gabriela, Luis Tala, Rosita, Esteban Senior, Marcelo, Filomena, Mila, Serafin, Antonio, John John, Ronald, Marina, Andres, Virgenes, Alejo, Carolina, Fidel, Puring, Virgilio, Jose, Goido, Florencia, Iluminada, Lucia David, Faustino Roque, Eleanor, Rafael, Angelo, Leonila, Mario Senior, Nena, Rafi, Lourdes, Rogelio, Lorenza, Lucila, Marcelito, Melania, Magdalena, Albert, Estrelita, Gonzalo, Oscar, Socorro, Erlinda, Bernadette, Paz, Louie, Francisco, Urbano, Teofila, Segunda, Ernesto, Elizabeth, Alfredo, Eusebio, Artemio, Consolacion, Jean, Prudencio Lopez, Antonina, Emilio, Magdalena, Albert, Estrelita, Jose, Ligaya, Rafi, Rogelio, Lourdes, Lucila, Lorenza, Marcelito, Carlos, Socorro, Erlinda, Bernadette, Louie, Melania, Francisco, Custodio, Irenea, Trinidad, Marcelo, Maria, Cristina, Celerina, Gregorio, Jana, Apolinario, Olga, Eduardo, Fernando, Lorenzo, Pasencia, Angel, Doming, Dinga, Dolor, Eddie, Raquel, Martin, Dominga, Gloria, Andari, Salutiana, Felix, Rosalina, Visitacion, Felix, Ofelia Avancenia, Godofredo, Alejandra, Rosalina, Renz, Ben, Raul, Milagros, Carmelino, Marcelina, Miguelito, Joel, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Agustin, Flora, Lynette, Lolita, Abelardo, Carlo, Carlito, Pablo, Emerenciana, Nenita, at ding mal dang kaladua king purgatoryu, lalu retang alang makaganaka karela. Talakad tamu pu. Alisan at busal na ning kalungkutan, sabla-sabla magsaya la, mangapnu king kapanayan, ing sabla ibayungan, ing sabla pasantingan. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginus salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginus salubungan ya. Ibie tamu keting yatu, ing Ginu yang ilub tamu, king pamilya at king obra, pamaglimbang aliwa pa, karing pusu bale tamu't lipunan ibait ya. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginu salubungan ya. Malalam a misteryo, e na alirik ning tau, Dios Anak mibait ya, ing bingut tengalan na ya, o misteryo ning lugud na, lusuk makapagmula na. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginu salubungan ya. Tara na, ume tana, pagsadiang panyatang na, Ginu salubungan ya. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at lugud ning Dios manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung mumunang aldo ning kekatamung simbang bengi, tahimik tala pu saguling isara ring mata tamu, iduku ring buntuk tamu, kanaingunan gamat karing pusu tamu. At sabian ta king Apung Ginu deng intensyon tamu pu kaniting misa. Deng buri yung panalangin, deng malot yu nang aduan king Dios, para kareti pu, idaun ta iting simbang bengi, iting siyam a aldong pamitipun, ban panayan ing Ginung Dios. Metung mu pung intensyon ing buri kung ganakan yu. Mapalyaring buri yang panalangin i ima yu na masakit, o i tatang yu na ating problema. Mapalyaring deng kapatad yung daralan kasakitan. Mapalyaring metung ka kaluguran manyaud king kekong panalangin. Mapalyaring metung kamag-anak na ating malubhang sakit, o ring sarili yu na ating panamdaman king sarili yung katawan, o daralan kong maragul a problema. Iti pu, ilang idaun ta king Dios, ilang anyaduan yu king Ginu, kilub na niting simbang bengi. Tahimik tala pung banggitan kaya, Ginu, ini pu ing daranasan ku, ini pu ing buri kung panalangin, ini pu ing buri kung pakibatan yu. Kilub da reting siyam a aldong pamagsakripisyu ku, pamitipun kaniting simbang bengi. Ginung Jesus, datang na ka sana king bie mi, at pakiramdaman ning kekeng panalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dintang ka minsan kekami, datang kang pasibayu king pamibie-bie mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, e ka mu datang, sana mabibie ka busal mi, mabibie ka king pamibie-bie mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekeng kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepahayag niti ning metung a anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ike sanang maniwala king iya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup ding kayang panalangin. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat, iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuan a mekianib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu sasabian na karetang taung dayuan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal. Pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami king lupa mung malam. Ban ing metung siglu ban abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa, bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Bustan mu saya. Karing sablang balayan alang pamangabiran ing kekang kayatulan, at keka lang patnubayan. Sablang bansa purian makasana, O Dios. Sablang bansa bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. King kekang asikan dakal ing pupulan, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamung Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Sablang bansa bustan mung purian da ka, O Dios. Sablang bansa bustan mung purian da ka, O Dios, purian da ka. Talakad tamu. Nyo ing Ari, datang ya, ing Ginu ning meto yatu, at itimawa na katamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli nang kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku at ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku, at kanaku naman daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king Ibpa ya ing mitubud kanaku. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Lupang mumuran ne. Okay. Ring maniwala king Apung Ginu, e la mabasa anggang mumuran. Sige pu. Retang ating payung, magsalilung ko pa mu pu, pota sipun kayu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Balu ku e mayap uling mababasa kayu. Ibabata tamu pung bagya. Or detang bisang munta pisamban kekayu, kay mu. Feeling ku, aku mismu, feeling ku, e taya pa talaga panamdaman ing Pasku. Balamu marayu ya pa ing Pasku. Dati-dati, sasapak tamu keti king patio. Dati-dati, mitmu tang mitmu, ala nang lugar para miluklukan. Ngeni, karakal pang lugar, karakal pang espasyo. Metung dahilan isipan ku uling e taya pa panamdaman ing panyatang na ning Ginu. Tutu pu ita. E kayu bud mamasa king e ye panamdaman ing panyatang na ning Ginu. Dapat pagnasan ye king pusu yu na sana datang ya ing Ginu. Manalangin tamu na sana datang ne ing Dios king bie tamu. Talagang pagnasan yu, burian yu na sana atyu ne ing Dios busal tamu. Ita pu ing problema neng kai, manaya tamu mung feeling Pasku or kai, pero neng kai pu e makanyan. Dapat talagang pagnasan ye, pangarapan ye, pangadyan ye, anyaduan yeng datang ing Dios king bie tamu. At makananung malyari iti? Neng kai pu isipan ku, ing kasalpantayanan tamu, magdepende ya mu kareng aliwang tau. Alimbawa pu, aku nyang malati ku, deng pengari ku, ilang didikta nanung panwalan ku, nanung pangadyan ku, nanung salpantayanan ku. Kaybat na nita, nyang megaral ku, deng Madreng Benedictines, ila naman mituru kanaku, nanung dapat panwalan ku, nanung talnan ku king kasalpantayanan ku, nanung tanem ku king pusu ku. Kaybat na pu nita seminaryu, deng seminarista, deng abe kung seminarista, deng kaklase ku, deng pari, ilang mituru kanaku tungkul keng kasalpantayanan. At ngening pari na ku, ikayu pu, bahagi na ko ning kasalpantayanan ku, ing pisamban yang tuturu kekatamu, nanung dapat tang panwalan. Okay mu pu ita. Makanyan talaga ing kasalpantayanan, magdepende tamu karing aliwang tau. Pero, e pu dapat mayayari karin. E dapat mayayari karin. Pwede pung yang umpisa na ning kasalpantayanan tamu ita, nang sabian da ring aliwang tau, nang tiru da kekatamu, pero e dapat mayari karin. Dapat daratang ing puntu king bie tamu, nung nukarin asabi tamu, itamu mismu, aku mismu, dimdam ke at ikit keng magsalita ing Dios kanaku. Dapat asabi tamu, asabi king pamibie-bie yu, karing sarili yung karanasan, aranasan keng konkretu ing Dios gagalo king pamibie-bie ku. Makialam king kuwentu na ning bie ku. Mabie para kanaku king aldo-aldo pamibie-bie ku. Dapat asabi tamu pu ita. Lalung-lalu na ikaming pari pu, e pwedeng, yaku maniwala ku, e katutung pari anggat e mu asabing talagang mipaku kang literal kayabe nang Kristo. Aranasan mu itang anggang denasan na ning Ginu tang Jesucristo. Ini pu ing amanuanan ning Ginu keng ebanghelyu. Anyang minuna, kontentu kayu keng sasabian nang Juan, kontentu kayu keng pamagsalita nang Juan, mayap yang manaral, matindi yang propeta, tutu ing sasabian na, pero e dapat mayari karin. Atyu ku keni, ana ning Ginu, maniwala ko kanaku. Anggang ing indu nang Maria, itamu pung neng kai pagsisti da katamu reng aliwang sekta kanini. Obat sasamban taya kanu i Maria, obat parangalan taya masyadu i Maria. Pero ali pu e, anggang i Maria mismu, sinabi na, "Ali aku, tukyan ing Ginu, mamintu ko king Ginu, yang pakiramdaman yu, yang pamintuan yu." Tutuldu ya naman ing Ginu. Makanyan pu ing kasalpantayanan tamu dapat. E base keng sinabi na nini, base keng turu na nini, ali pu. Dapat nanu talagang aranasan tamu, makananu tayang aranasan ini. Aku pu mismu nyang me-hospital ku, bayu ku ma-opera, deng anggang santo ausan ku la. Padre Pio, San Antonio, i San Francisco, Saint John Paul II, San Ignacio, San Jose, Birhen, ausan ku ngan, magrosaryo ku lang tuknang. Pero nya pung kaybat kung ma-opera, nyang panamdaman ku na ing sakit, anyang mewala na ing pangapata, aliwa na ku pangadi. Ing Ginu mismu yang ausan ku. Ginu, manunus ko pu kanaku. Ginu, saupan yu ku pu. Ginu, antabayanan yu ku pu. Ginu, e yu ku paburen. Ginu, iligtas mu ku pu kanini. At kanita ke, aranasan mismu ing Ginu. Penamdaman talagang gagalo king bie ku. Amen? Amen. Tauli pung kwentu. Minsan ating metung a lugar, lalangi na ing gabun da, mamamate no ring tanaman da, ala nong akit kapanintunan king pamibie-bie da. So, magkasakit no keng lugar da. So, rening memuntuk na ning balen, minisip la, tinubu de ing pekamasikan dang diling sundalu para lumakad, manintun bayung lugar, nung nukarin pwede nang lumipat dening tau. So, miglakad ya ining sundalus da, menintun, makabang panaun, menintun yang bayung lugar, nung nukarin makalipat la dening kabalen na. Bandang tauli, after 5 years, mibalik ya. Magdala yang mapa. Ini ing lugar ikit ku ngana. Masanting ing gabun, dakal danum, dakal animalis, dakal tanaman, pwede tang lumipat. Ba tang mikabieng pasibayu, ba tang mabibieng pasibayu. Ining lugar na ikit ku. Puntalan taya yang pag-asa tamu. Ding tau ing gewa da, kinwadru de itang mapa. Mengadi la ketang mapa. Sinamban de ing mapa. Talagang parangalan de ing mapa. Pero ni metung karela, alang linakad para munta keng lugar tutuldu na ning mapa. Mibara la ketang mapa, sasamban da at parangalan da. Angga nyang meyari la balat at mete la ngan. Ayan po. Tutung kwentu. Iwali ku pu ining bunsu ming babai. Uling nurse ya pu, migaganaka ya anyang maopera ku. Atyu ya kanita king Roma, nyang abalita nang kailangan kung maopera. So, ing gewa na pu, reng pisamban Roma, luluban na la, pangadi na ku. Migaganaka ya, uling nurse ya, balu na pu ing, balu na nang malyari. Pwede kung mate, pwede kung mawala memorya, pwede kung sakit, pwede kung kaya, kaybat ning operasyun, pwede kung kaya. So, nanu ya ngan pu isipan? Balisa ya, migaganaka ya. E na balu nang gawan. Kareng pisamban luluban na, pangadi na ku. Pangadi, alang tuknang pangadi na ku. Pila na pa ku kinuwentu kanaku, lakad wa na. Amu ngana, balu mu ngana. E ku ne tatandanan ing pisamban. Pero minsan linub ku keng pisamban a ita ngana. Pigaganakan da ka, pangadi da ka, mimisip ku nang malyari keka. Mamroblema ku, nanung dasan mu. Kaybat anya linub ku keng pisamban a ita ngana, biglang atin kung penamdaman marimlang hangin. At balamu ating binulung kanaku, e ka migaganaka, salese ya i Among. E me poproblema i Among, salese ya, at e ke paburen. Balu mu, Among, ngana, kaybat na nita nyang dimdam ke ing boses a ita, kanita ku pa migkampante, mepanatag lub, at masayang minuli, ban abayan da ka. Ing kasalpantayanan na e na magbase keng panalangin. Ing kasalpantayanan na e na magbase nanu sabian da ring aliwa. Ing kasalpantayanan na magbase ya ketang malating boses dimdam da, dimdam na king Apung Ginu na e na ku paburen ning Dios. At uli na nita, payapa yang minuli. Ita pu ing amanuan ku. E mu magbase keng nanu sasabian da nang tuturu da ring aliwa ing kasalpantayanan tamu. Dapat magbase ya nanung dimdam yu, nanung ikit yu, nanung penamdaman yung gagalo ing Ginu king pamibie-bie tamu. Amen. Talakad tamu pu. Aduan tamu king mayupayang Dios ing maging tapat tamu king kasalpantayanan at manatili king aslag ning keyang lupa. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ulitan taya pu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mikakaragdagan la sanang kalam papagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan king pamibie-bie, makayagum king Dios, ban keta apansinan de't ayapusan ding bansang makapadurut keya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkaluban la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para pu karing kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Pedro ampo i Rosalina Kayanan. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Adelaide Claire Calma, Antonio Cabral, Trixia Catherine Canlas, Valeriano Santiago, Pay David, Esperanza Pineda, Pau Dizon, Sister Adela Arabia, Alberto Lingat Junior, ampo i Maricon. Para pu king Fiesta Committee ngening banua iti 2022, at para karing minyindi ning kekatamung korona ning Adviento, i Atsing Esther Beltran at ding kayang familia. At para pu karing sarili tamung intention, tahimik ta la ngening aduan king Dios. Ibpa, dirinan mu keng kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sa at pakiramdaman ining pamagamu-amu mi keka. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Talakad tamu pu. E ko pu bisang lumipat pisamban, patang e mababasa. Ha? Okay na. So, maniwala ko king Dios, e ta mabasa, ne? Okay. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagaluban me ing pamangan ibat banua, iting kekang balayan. Saupan mung aranasan de ing panyatang ning kekang Anak, busal da king pamibie-bie da, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang mipakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulung na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Makanini pu ing paralan ning pamamie tang kapayapan. Everybody, right face. Everybody, right face. Nukarin ing right face yu, right face. Everybody, right face. Okay, right face. Kaybat aguran ye gulut ing king arap yu. Kaluguran na kang Jesus, nga mu. Jesus loves you. Jesus loves you. Aguran me gulut. Sige, Jesus loves you. At e ka sipun ngening bengi. Amen. Okay, about face. About face. About face. Ita naman keng arap yu, ing aguran yu gulut. Kaluguran na ka ning Ginu, e ka sipun kapilan man. Kaluguran na ka ning Ginu. Jesus loves you. Amen. Amen. Salamat pu. Salamat pu. Kordero ning Dios. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, daragul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula malakmu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamupul, tula na maging pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot pupul tamung metung tuya. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Usal ning kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, babie saup karing pusu tamu, king lugud na manalig tamu, king lugud na pameging tau. Pamatula ne ning Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios, pamatula ne ning Dios ing bale na. Manalangin tamu, talakad ta pu. Para pu king tauling panalangin, anyaduan taya ing saup ning Indu tamung Birhen Maria, nga tamung maus kaya. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Mapilan mu pung kapabaluan, pakisabi pu karing katubale na e mekasimba ngeni, atin ta pa pung misang ganingaldo, bukas pung abak maranun alas 4:30 ning abak. Deng lamak pu ngeni, dakal pu salamat kareng midaun 3-in-1 coffee. Bukas pu ing assignment tamu, sabun pandilu, bath soap pu ing lamak idaun tamu. At ing schedule tamu pu para Pasku, December 25, alas 7 ning abak ing misa pu para karing anak a manyiklod. Kaybat na nita, mamie yang regalu ing Fiesta Committee kareng gampung anak sinimba ketang misang alas 7. At pasalamat tamu pu karing Fiesta Committee na ilang midaun kaniting banal a misa. Kaybat kalupa na pu ning dati, Domingo ing Pasku, 11 o'clock ing binyag, kaybat atin pang 5:30 ning gatpanapun. Kaybat pu ketang palub king pisamban kening parlor tamu, bali parlor tamu palub pisamban. Kilungan mi la pu retang aduang luklukan simento karin. Itang metung luklukan, para karetang bisang mag-donate mamie nanuman gamit na e yu gagamitan, pamasku da reng mas mangailangan kekatamu. Ita pu sumangid, kuanan yu pu ing buri yung kuanan detang atyu karin. Pansamantala pu, ating magazine karin, mibie kekatamu, pamialiwang bag. So, reta pung talagang kailangan yu, kuanan yu la. So, retang agkad da ko pu, retang ating sobra-sobrang bage-bage king bale, na pwede yu nang pamie ngening Pasku. Lakwan yu mu pu karin, kaybat ikaming mipasa ketang kaduang luklukan para kareng bisang kuma kareti. Okay? So, deta mu pu, dakal pung dakal salamat kekayu ngan. Kauli yu pu bale, ining assignment tamu, kilalanan yu la at pasalamatan yu la ring taung mituru kekayu at pepakilala king Ginu king bie yu. Ita mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. At ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Salamat pu. Simbang bengi, simbang bengi, kada pasisimba tana, ing kampana malinongo, itipid la king saya ra, ing angin marimla na, sabul-sabul king dalan, tara na, ume tana.